Lord Jesus, agyaman kami tinitipid ng tawag. Ito mga mabalinan mo, agyaman mong padayotin ka. Agyaman ang mga po Diyos, hindi pagtiin kinasirik. Ito mo maningan niya, pamabalin na kita ministro, panagiting na kapatid ng anak mo. Kaya na po Diyos, itatalag kami ka, nakadipenda kami ka, at sila nga po Diyos, pangod naman kami. Kaya titinitingon daw, iklimi ako Diyos, tinapag ng baligi, iklimi iti para kadupra, kaya tipero sa ti Diablo. Kaya agyaman kami ako Diyos, kat Espiritu Santo, dagdag kami. Kaya na po Diyos, aramatan naman kami, kasi di pa nakabalin nga nagabuking ka, kaputawan kanya, tundi kat amin kin ka. Kung ako Diyos, amin na tayo, kat agyaman, at timada ka bless, manipo din ikaw, bingan, igaranti na tayo, in Jesus' name. Kung naman, amen? Balik yung mga gawin. Diyan libro ni Luke chapter 21 verse 7 to 12. Kuna na dito and they asked him, saying, Master, but when shall these things be? And what sign will there be when these things shall come to pass? And he said, Take heed that you be not deceived, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and the time draweth near. Go ye not therefore after them. But when you shall hear of wars and commotions, be not terrified, for these things must first come to pass, but the end is not by and by. Then said he unto them, Nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And great earthquakes shall be in divers places, and famines, and pestilences, and fearful signs, and great signs shall there be from heaven. Before all this, they shall lay their hands on you, and persecute you, delivering you up to the synagogues and into prisons, being brought before kings and rulers for my name's sake. So, nagiti disipulo, at sa sunod-sunod na kini Apo Isus, no kaano, iti kanikusanan ni Tilubong, kenuan niya iti pagilasinan, iti ay namanen. Kagito ni disipulo, at mamati lang ni Apo Isus, ket umay ito manen. Ngayon ni Apo Isus, ket saan na ngayon, ito iti eksakto ano daw, ket oras, iti ay namanen. Ngayon kagito iti pagilasinan nga po na, adun to. Dagiti ulbul ka propeta. Adunto dagiti mga kasabang ibagada nga isuda ni Kristo. Yan saan kayo nga malilaw para kita. Kaya makita tayo para kita nga panawan. Adun dagiti mga kasabang nga claim da nga isuda iti Kristo. Kaya kung na pa nga adunto dagiti guguba, gingida, bisin, trahedya, didigra. Amin na kita pagilasinan nga diay di ako kaya pasidigan. Kastamat nga adda itinidumduma abasit a versikulo. May isa ka dagiti kaababaan na versikulo, in yung libro ni Luke, chapter 17, verse 28. Pero dito iba nga basahan, in yung verse 28, una na dito, likewise also, as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven, and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. And that day, he which shall be upon the housetop, and his stuff in the house, let him not come down to take it away. And that is in the field, let him likewise not return back. Verse 2 na, remember Lot's wife. Lagibag, iti asawa ni Lot. So, kita ginadala tayo ket may papan iti lagibag, iti asawa ni Lot. Apa yung baga ni Apo Isus iti kasta nga banag? Iti idumduma nga banag ka muna na, lagi pa iti asawa ni Lot. At at istorya, makapalit iti duwa nga ubing, nga gituturon, iti automobile yung sangwanan na, nagiti nga ubing na tagapuna iti Sunday school, nga iti adult, at ipapalit iti dahil nga mensahe, kag may isa ka nagiti ubing ko na ganyan, idumduma man iti adult na tayo. Iti nagtalyaw, iti ligunan na iti asawa ni Lot, kag nagpalin na tindag iti asin. Sino ba ito may isang ubing ko na naawan? At yaman na nagkaawan na ito akit ni mama. Idinride na dyanugan ni ama. Idinagtalyaw ni ligunan na, ginumpar na. Diyan pusti iti ko. Kung na Apo Isus, awan, itinagaggan iti witi-witi karano, nga talyaw na pala iti ligon na. Kahit na nga sa wen, susurutan mo itilawat. Susurutan mo itilawat na isu itibiyang kay isu ni Kristo. Saan mo ba na nga subyan? Dahil hindi kaya itinainubunan. Saan mo ba na nga subyan? Diya kaya itilasag mo. Gabot at ikanit kung nga subyan, kung na nakas iti aso, nga kinan naman iti sarwana. Kas iti baboy nga kaligdigos, kat nagsubli man nga naginda, iti takina. So, nagpili ka, kung nati ako, inkabil ko iti dalan, iti dalan, iti patay, kat pilyam iti diyak, kat pinili iti diyak, masapon na nakafocus ka lang. Gabot mo mabalin, iti duwa nga apo dita puso. Hano mo mabalin, ipagserbiyan, iti duwa nga apo, tayatan iti may sapot guraw, iti sabali. So, agpili ka lang, ito nakafocus ka iti lawag, nga isu iti diyak, nga isu ni Kristo, masapon, nga isu lang iti mapunangan ita. So, kung lang nga mamati kami ni Apo Diyos,
masapol magtulog ka kinwara at saan mo masurutan iti makunang kaya tigilasan mo. Amen? Praise God. Kat nga tiyak kada tayo na nakafocus tayo lang na awan kada tayo pa nagwagwag. Nakafocus tayo lang na ng tili itibiyag na isu ni Kristo. Isu itibiyag tayo. Isu itilawa. Isu itala na itipupo kini amin nga biyag. So may itadbo itibiyag ko kinwala di tamantan na saan mo nasurutan nuan niya iti kaya titilubong. Saan mo nasubian dahil timadimanin nga aramin. Kaya hindi na pagpalabas nga tao-tawain. Adu lagi di damag, nagugubat, adu ti nandun tayo may papalit ti Armageddon. Iti Armageddon nga di paspasin mo daan na iti mauli nga makasaritaan iti gubat. Ni Douglas MacArthur nga isu iti American General. Isu na iti Command of the Forces in the Pacific. Isu na tinangidamulo iti kapya. Iti panawan iti World War II, iti 1942, at kunanang, mankind has had its last chance. The Battle of Armageddon comes next. Ket tutno na itaga po na ng tribulation nga iti mauni nga makasaritaan iti gubat. Ket isu iti makuna nga Armageddon. Kastamat ko na iti libro iti Matthew chapter 14, chapter 24 verse 22 kunan na dito. Except those days should be shortened, there should no flesh be saved. So saan nga napababa na iti tao-tawan iti tao, awan iti uray may sala sa amay salakan. Saan nga naslay di panawen, iti uluna na, nga dahil agbyag iti 800, at agbyag iti 900, at agbyag iti 950. Kaya kung na iti Diyos no saan nga mabababa, iti aldaw iti tao, awan iti uray may sanalasan, amay salakan. So iti main suspect, no abay nga iti biyag iti tao, padagiti nga panawen ket ababa. Ket saan nga gapu iti bitchin, kuno saan nga gapu iti magic sarap, kuno saan nga gapu padagiti makmakan. Iti gapuno apay nga napababa, iti biyag ti tao padagiti nga panawen. Gaputa kayat iti Dios nga adu iti maisalakan. Ket maamiris iti tao nga iti biyag ket apag kanito, apag darigma, ababa, kaslaso, ket kita intun damdama awanan. Ket naituloy nga ti tao ket matay ti mamintinsan, ket kalpasan dayto iti panakawom. Ket gaputa mung nga ibiyag ket asider. Among nga ibiyag ket ababala kapag bilit at kaslangaso ket kita mitun damdama awanan, tattagaron maamiris mo, kat ditamot pen nga saan mo nga ipangpangruna, iti agurnong kadagiti gamon nga kanan iti lati, ken kalyan dagiti agtatakaw. Ludi kat ipangpangruna, iti agurnong kadagiti gamon iti langit, nga saan nga kanan iti lati, ken saan nga kalyan iti agtatakaw. Gamulat ibiyag tayo, ket ababalaan, ket sumango tayo amin, kini Apo Diyos. Ket kapo, takayat tayo, ti sumango kini Apo, at kadwa tayo iti Apo, iti unos ti paragyan tayo. So tata, dahil ito'y nalabat pati nga biyag, ngayon ito iti Diyos ka na tayo. Ket ito tayo kinuha na, tas parang apresyar tayo kinuha na, paragyaman tayo kinuha na, so padayawan tayo iti Diyos, iti amin, nga raramidin na, iti biyag tayo. So nagpintos, iti panggap iti Diyos ka na tayo, kaya't na, nagtulong tayo amin, iti panakaisalakan. Isuwa na ito'y nga biyag, na nagbilit lang, nga nagbasit, aramatan na ito yan, para kini Apo Diyos, kas panangapasyal mo, iti biyag, nga ito iti Diyos kin ka, nga isunay tinang kin ka, karagiti amin, nga nag-iimbag na dahil ka. Kas tamat ko na iti libro, iti 2 Peter chapter 3 verse 10, kuna na dito yun, King James Version, but the day of the Lord will come as a thief in the night, and which the heavens shall pass away, and with great noise, and the elements shall melt with fervent heat, and the earth also, and the works that are therein, shall be burned up. So iti daw iti Apo ito kumaito. Nga tas iti takaw iti rabi. Kaya iti lang langit, ang labas ng tunga buyugon, iti dakton nga karmagutog, at amin nga elemento. Amin nga tayo iti nga rabot iti ka, amin nga daga, amin nga nakita. Kahit marunaw dato, iti susunggan Apo. Amin nga dito kahit sigurado nga mapasama. So abay, ngayon baga, din Apo Jesus, alagipan iti asawa ni Lot. So adalan kayo man, no abay ngayon baga, ni Apo Jesus, dahil nga banag, tinisang-sangayan nga banag, alagipan iti asawa ni Lot. Manugi tayo, manipod kini Abraham. Ni Abraham, alipon iti Diyos, gayam iti Diyos, nabilag na tao iti Diyos, kinamatay iti pamali. Iti may sama daw po na iti Diyos kini Abraham, Abraham, idatong mo iti anak mo, iti kakaiso ng anak mo, iyabang muraya, ket inaramid na. Ngayon ti Diyos ket tinapadan na iti ima na, iti kutselyo ket agday nga agpababa. Ti Diyos pinadas na ni Abraham, no pasanungay ayatan na ti Diyos, ket no pasanungay agturno, karigiti sa ti Diyos. Ket kalpasan na kita ni Abraham, ket nagbalid nga nakapagbaknan, ket aday idikin kwa na, iti kaanakan na ni Lot, ket kastaman kinilot, ket din magbaknan. Iti may sakal daw, nagdumanda nga agsinada,
Gapo ka rin itauhan da, asaan nga kitinawatan. Kaya kung ni Abraham, no, kaya kung iti mapanan iti kanawan, mapanan ka iti kanawan, kamapanan iti kanigid. Kaya kung kaya kung iti mapanan iti kanigid, mapanan iti kanawan. Itan ko kin ka iti kalindagan nga pili. So ni Lot, kat kinita, iti baba, kat nakita na iti napatag, nga pagayayusan, iti nagpintas, kapadalong iti Jordan, kin iti Sodoma. So pinili na iti Sodoma. Kahit naman ba ni Sodoma, kahit may tangas yung iti Sodoma, at nagpunipunan, iti amin nga kita, iti kinadakas. Iti libro iti Ezekiel, chapter 16, verse 49, kung ano rito, behold, this was the iniquity of thy sister Sodom, pride, fullness of bread, and abundance of idleness was in her and in her daughters, neither did she strengthen the hand of the poor and needy. So ato iti kinadatos iti Sodoma, napanagwad da, napalastog da, pride da, aglaplakusanan da, nabusdon da, iti tarakon, anda kadakwada iti kinabaknang, ng saan da kinaasyan, saan da nga pinakigsa, iti ima dagiti napanglaw, ken dagiti agkasapulan. Kahit mga sawan, saan da nga kinasyan, dagiti mabisin, ken dagiti mapuna nga lamo-lamo. Okay lang. Okay lang, brother. Anak, okay lang. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, handa ka kinasyan, dagiti mapuna nga lamo-lamo. Dagiti nga Sodoma, anda kadakwada, iti amin nga kita, iti kinadakas. Kastamot nga napanangwad da. Ada kadakwada iti amin nga kita iti kinarimon. Ada kadakwada iti amin nga kita iti makuna nga kinadakas. Kastalaunay nga kinadakas iti adda iti dayta nga lugar. Nubad kumagat worse. Adda iti kasasaad nga pinaka-worse. Kastalaunay nga kinadakas iti makuna nga kasasaad da iti dayta nga lugar. Iti Diyos kunana iti panako kung agtenang kadakwada. Kastamot ko na iti libro, iti Luke chapter 17, verse 28 to 30, atas kadigiti aldaw ni Lot. Manganda, uminunda, aggatangda, aglakoda, agbalayda, agmulada. Ngayon aldaw ay ruwar ni Lot iti Sodoma, nagtudo manipod langit, iti apuy kinasafret, kat pinupaw na amin nila. Una ni Apo Jesus, kaspanto, iti panakay paraharang, ito'y anak, ti tao. Kas kadigiti aldaw ni Noah, hindi panawan iti layos. Kas kadigiti aldaw ni Lot, kas panto, di panakay parangarang, ito'y anak ti tao. Manipod ti Biblia, namin talugasot adaras, ngay bagpagana. Nasurok pa hindi, natalugasot nga daras, ngay bagpagana, iti baro nga tulad. Ani Apo Jesus, kahit umay tumanen. Dahil tayo hindi na nama, amang paragsak, iti puso, dagiti pudno nga naman. Ni Apo Jesus ket nagumor manipod kintanen ket adda iti makanawan iti Dios. Ket umay to manen. Saan yung masalud-surin kanya ko paano gaputasan ko nga mo. Kuna ni Apo Jesus kadagiti disipulo. Umay to. Iti kanibusanan handa imbaga iti makunang eksakto nga pagilasin nga kunana handa imbaga eksakto nga aldaw mayumay na yan nagita iti pagilasinan. Kadagiti disipulo ket kunana saan yung nga pugtuan dayta nga aldaw ken oras. Ket adu dagiti pagilasin ang ito ni Apo Jesus. Ket adu dagiti damag nga magmanod tayo. May papan iti guguma, gingginad, bisin, trahedya, ditigra, virus. Pataudan na iti panakadadael iti tao. So adu dagiti pagilasin manipod iti Biblia nga iti ay iti Apo ket asidegan. Kadagiti nga panaway dumagdaos iti lubong. Wala iti Biblia nga dumatas. No kasano iti gubatan iliunan nga malimbigoy tayo, tinagbatan, sumarunong pinaltugan, sango-sango, ngayon saanin tatan, saanin nga sangong-sango, ipinaltugan. Una di Biblia, nasyon to nasyon, mesay tatan. May isa lang nga mesay, 4 milyon iti balon na, agturo ti mesay, iti kada nasyon to nasyon, kat isumarunong, mabangrakda, maawanan na ti budget, kat isumarunong, rigat, and busy. Kasto'y tata, ti paspasama iti lubong. Pakidroman. Iti was pasama tata, iti nasyon to nasyon. So kastoy tata, iti paspasama. Agdaman ito eh. Hindi lang na minsan. Dati nga paspasama. May isa lang kami isa margaayan, iti makuna nga bilin. So kastoy iti paspasama. Gasot-gasot na tao, iti matmatay. Ribu-ribu, iti makuna nga matmatay. So, marfugan, o dagitan iti paspasama. May isa lang kami isa gastan iti paspasama, kadagiti na manawan. Una di Biblia, asidegan, iti kanibusanan, iti lubo. So, anya ba lang karamihan tayo? Anya ba lang karamihan tayo tata? Nagbasinan, iti oras tayo nga nabati.
dagito'y amin ang iti pagilasinan. Addan amin. So saan tayo mo? Iti ay, iti ako. Iti eksaktual daw. Nga adamin ang apagilasinan. Addan iti ginginan. Addan iti bisin. Addan iti gugubat. Addan iti trahedya. Addan iti digra. Addan iti virus. Apatakudan na iti peste. Amin na kita. Ket mangipan panunan. At ay iti ako. Ket asidigan. Una ni Douglas MacArthur. Armageddon comes next. Ket punto na ita. Armageddon. Ket ipaspasin mo kaag na. Iti mabudi nga makasarita. Ano iti guba? Iti kungkit magod. So, asidigan. Iti mapuna nga talibusanan. Iti lubong. Addan karapsat. Addan dagiti amin nga makita nga pagilasinan. Nga mamatya at ibigay insumo na kada tayo. At Diyos adday tinagpintas a plano na kadagiti anak na. Mamatya ka niya po Isus kat umay tumanan. Kat batayo nga namati king Kristo. Antay mo madanagan. Antay mo madadagan. Antay mo madanagan. No di kat sumamot tayo iti apo iti tangatang. Kat no adino tayo na isumot iti ayan tayo. Kat kadwa tayo iti apo iti agnan. Amen? Amen. At to'y iti makuna, iti syudad iti Sodoma, ket nagpupunipunan, iti amin nga kita, iti kinadatas. Adda kadagwada, iti amin nga kita, iti kinasukir. Kuna nga, iti libro iti Isaiah, chapter 31 verse 1 kuna nga, woe to them that go down to Egypt for help, and stay on horses, and trust in chariots, because they are many, and in horsemen, because they are very strong. But they look not unto the Holy One of Israel, neither seek the Lord. So asipay nagiti apan agpa-advise kadagiti managsabra. Asipay nagiti agpa-advise kadagiti duat asawa na. Asipay nagiti agpatulong kadagiti pagano magtalagda kadagiti persa nga adda kadakwada nga saanda nga agtalag iti persa iti Dios. Ket adu kadagiti nga panawen iti agtalag iti makuna nga persada. So, tika sa iti Sodoma, ket nagpupunipunan iti amin nga kita, iti kinadatas. Umuna, agtalagda iti pwersa, iti tribo da. Agtalagda iti makuna nga kamong da. Agtalagda ka naging kinabanglang da. Nga imbis ko mga agtalagda iti Diyos. Ket adong kada tayo, iti agtalag, iti pwersa, adda kada tayo. Wano pwersa, iti tribo tayo. Ngayon po natin Biblia, nga asibay, dagiti agpatulong, kadagiti pagano. Nagtalagda iti pwersa nga adda kadakwada. Agtalagda iti pwersa iti adda nga tinabagnang da. As anda kumita iti ako. Sa anda abirugon iti ako. Ket adu pa dagito nga panawen nga agtalagda iti pwersa da. Agtalagda kadagiti gamon da. Ngem amin dagita ket saan na tayo amabalin nga saraan. Kasakulan tayo ti Dios. Kasakulan tayo iti agtanag kenkwana. Kasakulan tayo iti agdibendar kenkwana. Ken manginanama, ken kuana. Amen? Amen. Ngay kadwa, akinadagas iti Sodoma, ket tinmangken iti konsensyada, akas lana markaan iti landok a bumarbara, ngamin konektado da iti lubong. Adda kadakwada iti kinadagas nga ragragsak. Adda kadakwada iti kinaulpit, ken kinasadista a ragragsak. Ket adu kadagitoy nga panawen iti kasta. Kaya dahil iti kinadagas a ragragsak. Kaya dati kinaulpit, ken kinasadista aragragsak. Ket adu dagiti dama amang mangneg tayo kadagiti nga panawen. Nga umarkaro ti kinaulpit dagiti tattao. Dumakdakas ka dumakdakas. Kas una iti Biblia, suday tayo iti baga iti sa uwi ti Dios at ilubong ket dumagas nga dumagas. Kas iti makikita tayo, malamdaman tayo kadagiti nga panawen at ilubong ket dumagas nga dumagas. No kasano iti kinadakas tattao iti kuno iti Biblia nga dumakadas manen kumarkano manen nga umulpit dagiti tattao tatta kaputa suruten da jay kaya iti lasagda. Kuno iti Biblia at iti tao nga naulpit ket ababa iti makuna nga biyag na. Ababa iti kasasaad na, ababa iti makunang pannagnana. Saan nga tao iti ragsak iti tao nga hypocrite kuno manag pamarang kuna na apag kanitulaeng nga oras. Dahil ta iti mapasama, kadagiti tao kadagiti nga panawen nga saan da nga kumita iti ako, saan da abiruon iti ako. So ikaramidan tayo tatta,
i-connect tayo, itibiyag tayo, kini ako Diyos. Nga saan tayo nga suruton, itidalan, nga isu iti kayat tayo. Kung di kat suruton tayo, itidalan, ngayon, kabil iti Diyos tibiyag tayo. Kuna ti ako, nga naging kabil itidalan, iti sangwanan tayo, itidalan itibiyag, kinitidalan, iti patay. Kat no suruton itidalan itibiyag, agbiyag ka, sikat inagitanak mo. Kat no kanito nga suruton itidalan, nga turong itibiyag, nga isu isilang, nga isu ni Kristo. Kat no suruton ni Kristo, saan mo manin? Nasublian, iti aramid nila sa bunusan mo masurutan, iti kaya, iti biyag mo, no kaya, iti bagin, no di kat surutan laan, no anya, iti bilin, iti Diyos. Iti libro iti Proverbs, chapter 4, verse 12, kuna na dito there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. So at da iti dalan, akas na nalintos, iti matang iti tao, ngam iti tungpal na, ket daldalan ni patay. Kaslangan na kamay-maya, iti mapan iti day tangadalan, ngam gayam titungpal na dalan ni patay. Anya digay na dalan, di kayat itilasag mo. Kaslangan nagmayat, di kayat itilasag mo, di kayat mo. Katsurutan di kayat mo, kaslangan ta mo, ngay salakan ka dyan, ngam gayam agturong iti panakadalahin. Kas iti mapuna, kaadwan ka rin iti nga panahon, ngay kalintaganda. Nga ti pagarup dapat pa isalakan da, gapudjay araramidan da, gapudjay kinasimbot da, gapudjay kabalan da, kimabalinan da, maramidan ka kuna da, adumat dagiti tinultulong, adu dagiti pinag-aramidan, tinimbang sigurado mapana ka dyan. Ngayon po na iti libro iti Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, for by grace are you saved through faith. So may salakan ito yung babaan iti pamati, saan nga dyan aramid mo? Saan nga dyan inaramid mo nga nasaya at iti pa kayo salakan nam, yung di may salakan ka, babaan iti pamati mo dyan alpasan nga naramid ni Kristo, tapno mabalin ang aramidan iti nasayaan. So first is that mamati ka dyan naramid ni Kristo, tapno makita ti parabong ka, may bukbuk iti parabong ti Diyos ka, nga mangtag ka ti panakabalin ng mga ramid tinasayaan. Mga dagiti dadunga, surutot iti kaya iti konsensya, nga adu dagiti natay iti konsensyada, nga kasla na markaan iti landok na bumarbara. So hanan nga iti konsensyada kat mangidalan iti naimbang, iti konsensyada kat mangidalan nga dapuan iti panakadadaan. So saan ka nga dumalan iti kaya mo, no di ka dumalan ka iti kaya iti Diyos. Di ay iti kunana nga dalan na nailan, nga surutan iti pagayatan iti Diyos, nga titongpal na, ket diag nga nanayon. At dapat dagiti daduma nga kunada na imbag mo ti araramid uray sana mo nga makikinggi mo. Ngayon, unay ti Biblia ano mamati kay ti Dios. Sumurot ka kadagiti bilin ni ti Dios nga may panpanagdag nga mamati ka kinkuana. Ket kunay ti Hebrew chapter 10 verse 55 pasaan mo nga baybayan iti mapuna nga panagkikimong mo. Ket dagitoy amin iti panpanagdag nga sikatat na mati ka ket sumurot ka iti mapuna nga dalan iti ako. Gapot ako na iti Biblia adda dagiti dalan nakasla na lintag iti mapang iti tao ngem itong panagayam ket daldalan iti bakay. So saan tayo mauman namon iti natakwan nga kapanumutan wenno iti rason daytoy nga lubong. Dudi ket uman namon tayo laeng no anya iti kuna iti ako. Punay iti lubong saan tayo magigimong awan tayo fellowship ngem punay iti Dios saan yo nga baybayan iti panag fellowship yo. Punay iti Dios awan ti makaasidilkin ka nga diligra awan ti makaasidilkin ka nga virus. So adda kada tayo iti panagpili no anya ti patyan tayo no tao wenno iti Dios. At adalan din sa uti Diyos, kuna na ay pino tinagurno, iti duwa uno talog ako kanya, kuna di ako adda, iti nagbabayad adda. So iti presensya ti Diyos, iti Espiritu ti Diyos adda dito, iti kabuso, iti saan nga pulos nga makasidog kada tayo. Amen? Amen. So nagiti tao, iti Sodoma, ket busy da, para iti agdama, nga biyagda, ket awan iti panawin da, iti Diyos. Ket isunay tayo, iti mapaspasamak talaga iti nga panawin. Saan da nga inted iti biyagda, iti umuna nga bundaway da kini Apo Diyos. Kuna na iti libro iti 1 Corinthians chapter 15 verse 19. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. So iti agdamala nga biyag iti pananginanamat iti Kristo. Datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti tattao. Siputan yo, iti Dios na pasnan nga iti amin na kasakulan tayo may bahay iti biyag, tapno biyag tayo ang panpadayo iti Dios. Ngem saan na nga inted nga isu iti priority iti biyag tayo. Ti kayat iti Dios ket isuna ti unang adda dita panunod mo ket iti amin nga aramidan. Kastaman apalubusan nga ti Dios isuna iti agturay ken ka. Isuna iti agtugaw iti trono iti biyag mo. Isuna iti agtugaw iti driver seat iti biyag mo. Ket palubusan nga isuna ti mangiturong ti manubela ti biyag mo. Isuna ti mangkontrol ket mangidalan iti biyag mo. Agpalag ka lang tapno amin nga banag ket agbanag nga nagimbag. Amen? Amen. Ket no kumamang ka ken Kristo. Kinitid mo, itibiyag mo kinkuana, surrender mo, itibiyag mo kinkuana. Ti Diyos saan nan nga lagipan, dagiti basol mo. Ti basol, kat isu, iti mangisina
siya kada tayo, iti Diyos. Ito ang talinood tayo iti basol. Saan tayo ang maawatan ti pagbanagan, ken kayat nga sakwan iti biyak. Mabalin nga addakin ka, iti aglaklapusanan nga kinabaknang. Ngem addalat ka, iti makuna nadadagsin ka. Handa ka lang nga makunat. Saan na ka nga pinanas iti makuna nga kinabaknang. Addalat ka iti dadagsin iti ulit mo. Addalat ka iti berbiro ka. Berbiro ka, iti pulno nga ragsak. Ti kwarta, kat saan na nga maitod ti panakapnag. Ti kwarta, kat saan na nga maitod ti proteksyon. Saan na nga maitod ti salakni. Ti kwarta, kat saan na nga maitod ti panakaisalakan. Saan na ang masulba ti problema. Iti libro, iti Luke chapter 12 verse 19. Kuna iti baknang kararwa. Adu dagiti gamang nga insaganang ana idulin iti adu atawen. Adi nanaka. Mangan ka, uminom ka, ankragsak ka. Ngayon kuna ginkuha na iti Diyos. Iti di chay lang arabi. Nagtimag piti ako kat kuna na. Nakunan! Tatarabi, matay ka. Saan naman lang nga na-enjoy iti uray maminsan lang nga daras, uray may salang nga oras dagit tinawag na nga. Abay, ngamin in kabil na iti panagtalit na tiadakin ko na aggamon na. Ket adu kada ito'y nga panawen iti kasta. Ti Diyos binalaagan na ti Sodoma. Ibaw na ti duwang anghel nga nga mabalaag kadakwala. Ngayon ti asawa nilo ket saan nga naman. Kuna dagit ko na saan nagtatalyaw. Ngayon, iti asawa nilo ket saan nga naman. Isod ka kuna nga nagbalin nga dagdag iti asin. Ni Abraham ket nagkararag ket kuna na ako Diyos. Nuway adda ti 50 nga dalin tabi Diyos Sodoma saan mo pa di nga dadailan. Ket kuna ti Diyos when saan ko nga dadailan. Ket ako Diyos nuway adda iti 45 nga dalin tabi Diyos Sodoma saan mo ka di nga dadailan. Ket kuna man ni Diyos when saan ko nga dadailan. Ket kuna naman ni ako nuway adda ti 40, nuway adda ti 30, nuway adda ti 20. Ako Diyos nuway adda iti 10 nga dalin tabi Diyos Sodoma saan mo ka di nga dadailan. Ket kuna ti Diyos when saan ko nga dadailan. No adda iti 10 nga dalin tabi Diyos Sodoma. Ket awan tinabirukan ni Abraham ang 10 ang nalintag iti Sodoma. So anya itireksyon ang maadal kayo iti daytoy nga mensahe. Umuna, so kuna na ni Apo Jesus, lagi pang iti asawa ni Lot. Abayin baga ni Apo Jesus, iti isang sangayan nga banag. May sa kadagiti kaababaan nga bersikulo nga kuna na lagi pang iti asawa ni Lot. Umuna, isuna ket asawa iti kaanakan ni Abraham. Ket nagkaan isuna iti balay ni Abraham. Ket namin adu adaras anakita na iti panakabalin ti Dios. Kastamot kadagito yung panahon. Adu kada tayo tang panahon. Anakita tayo iti makuna na kiniimbag iti Dios. Namin adu adaras anakita tayo iti ayak iti Dios. Namin adu adaras anakita tayo iti asi iti Dios ket panakabalin ti Dios. Ngayon, adu kada tayo, ti mangipang pangruna, kada iti material nga banag, uno kada iti banbanag nga makita. Ngayon po natin, Biblia, ada iti banbanag nga makita, at saan da mataginayon. Ngayon, iti banbanag nga saan nga makita, at mataginayon da. So, ako na iti Apo, nga saan mo ipang pangruna, iti agurnong, iti gamang, iti dahito yung rabaw, iti dagang nga tanong tilati, kinkalyon, iti agtatakaw. Doon iti ipang pangruna, iti agurnong, iti gamang, iti langit. Nga saan nga kalyan iti agtatakaw, kin saan nga kanantilaki. So, ito yung arami ng Diyo, ito yung arami ng Diyo, agur-urnong tayo iti gamang iti langit. Apapresyanan tayo ni Apo Diyos, padayawan tayo ni Apo Diyos. Ipakita tayo tingwa na, nga pudno, nga namati tayo. Ibang pangruna tayo, nga agurnong, iti mapunang aggamang iti langit. Nga saan tayo may pangpangruna, dagiti banbanag nga makita. Gaputa ti Diyos, insabot na lang, dagiti banbanag, dagiti amin na kasapulat tayo. Ngayon saan kumanga iso, iti first priority iti biyag tayo, nudigat iti Apo. Ngamin no niya, tin pangpangruna iti biyag mo, isulit at Diyos mo. So noong Apo sana pa lang makigimong tatata, asinas ko diya, daga asinas ko di business ko, asinas ko, kahit nga sa one niya, tin pangpangruna tatangan daw, iso iti makuna nga Diyos mo. Kahit kuna ti Diyos, agpili ka, kahit saan nga mabalin ti alanganin, saan nga mabalin ti agdwadwa, saan nga mabalin ti agserbiti dua nga Apo, saan nga mabalin ti agserbiti Diyos, kin dagiti kinabaknang, kin dagiti material nga banag. So kuna ti Biblia, dagiti banbanag nga makita, at saan da nga mataginayon, ngayon dagiti banbanag nga saan nga makita, kaya mataginayon daw. May sabay election, ang maadal tayo, may papalit iti na ito yung istorya.
ket ti Dios inikanay ti asawa nilo iti last chance. Ako na saan mo ataltalyawan ti Sodoma. Iti Sodoma ket kontrol ti Diablo. Saan mo natalyawan? Ngem gaputa ti puso na ket adday ti Sodoma. Uray na malisyan na kuman ti panakadadael. Ngem gaputa ti puso na ket adday ti Sodoma. Isod ka po na nagtalyaw ket iti dijay mo't lang nito nagbalin nga teded iti asin. Iti adal dito. Kayat na nga surutan iti sao ti Dios. Kayat na nga sumurot iti bilin iti Dios. Isunganag na iso na. Sinmang inkarigatan na nga sinmang sinurot na iti kay ti Dios. Saan nga tumatalyaw? Ngam iti puso na kat nagtanggan. Iti kayat iti puso na kat adda iti mapuna kinadakas nga nagragsak. Kayat iti puso na iti kinapulpit kina sadista nga nagragsak. Nag-iso iti adda iti day tanga Sodoma. So kayat na iti may salakan. Kayat na nga sumurot iti ako. Ngayon, tinmangkan di puso na, isod ka po na, nga tinalyaw naman ti Sodoma. Isuday ka ti mapasamak ka na gito'y nalalaw, na ano na giti mayat nga umay makigimo. Ngayon, at dalata, diyan ako na nga, tinmangkan nga puso. At dakadakwa na ti kinaparangwat, at dakadakwa na ti pride, kaya't da nga surutan, diyan kaya't inilasagda. Isu nga uray no nangaganda ti sao ti Dios, uray no kayat dan nga surutan ti sao ti Dios, uray no malisyan da kuman iti panakadadael ngem kapo ta kayat dalat ta nga surutan, kayat dalat ta iti 50-50 nga panagserbi, kayat dalat ta 80% 20% nga panagserbi ngem gayam isu gayam iti mangiturungon lang kadakwada iti mapuna nga panakadadael. Nakita yung kakabsat sinurot na iti bilin iti Dios ngem kayat na iti nagkadwa nga panunod. Kaya't na iti Sodoma, kaya't na iti Diyos, ngayon po na iti Diyos, agpili ka. Inkarintin ka, iti dalan ti biyag, kini iti dalan ti patay. At daking katikalindagan nga agpili, sunupiliyam iti biyag, agbyag ka, sika, ken nagiti, anak ko. Sunumunang nga sumurot kay ti ako, sumurot ka tilawag, sumurot kay ti biyag, kay ni Kristo, saan mo nga subyang, nagiti aramid na linalasan, saan mo nga surutan, iti kayat, nagiti maging, nudigan ko ng apo, saan ko mga tipagayat ang iti masurot, nudigan iti pagayat ang layong iti masurot. Dahil nakakapsat, iti makuna nga leksyon, nga maadal tayo, kadagitoy nga sa iti Diyos. Kastamat ijay, una na di Acts chapter 26, nga ni King Agrippa, ay so ni King Herod, hindi nangag na, iti kaskasaba ni Apostol Pablo, kat namati unay, ngam ti puso na, kat tinmanggan. Kaya ano ka rin ito'y nga panawin, iti mapuna nga kasta. Nangaganda iti sa uti Diyos. Namati na una, iti sa uti Diyos. Kaya madakadakwada, iti tinapanangguan. Iti puso na, at tinmanggan. Adakadakwada, iti pride. At talagda, iti bukod na nga kabalan, iti mabalinan na nga aramidan. At talagda, iti bukod na nga pwersa. At talagda, iti bukod na nga kinalaing. At talagda, iti bukod na nga kinapigsa. At talaga iti plano, iti Diyos, iti biyag da, ngam iti plano dati kaya da nga sunutan. Nabasa dapit isa uti Diyos, kasto iti plano king ka na pintas, kasto iti plano king ka sa mga baybayan, di paligigin mo, kasto iti plano king ka, worship ka padayawan na sa presyanan, naging amin na naging baganda king ka na nagapumadya. So iti plano ti Diyos, kadakwadan at adda kadakwadan, ngam iti plano dati kaya da nga surutan, ket saan da pinanunod, iti plano ti Diyos ti biyaga, ket saan da nga inyalain, iti panunod da, kadagiti sapo ni Apo Diyos. So talaga nga naka-align iti panunod mo, tapta kadagiti sa uti Diyos, denggem da ito yung message. Saan ka nga imay dito? Saan ka nga agawin na awan iti naawatan? At da iti masapol nga maawatan pa ipaunag mo iti dahil nga mensahe, alagipem iti asawa nila. May sabay nga leksyon, amaagal tayo, iti dahil nga mensahe. Iti Diyos, inikan na iti asawa nilo, iti gundaway nga may salakan. Ngem saan nga nagtulong, iti bilin, iti Diyos. Mamati, kini Apo Diyos, ngem saan na nga nagtulugan. Kaya ano ka rin nga panawin, nga mamati da, una da nga mamati da, ngem saan na nga pagtulugan, iti makuna, nga sa iti Diyos. Ni Kristo, ket isu iti manubot iti mangisalakan. Amen? Amen. Isu na iti, iniparupok na iti dara na iti cross. Anagayos iti dara na, amamugas iti amin ni Paso. Ket gapu iti parabol iti Diyos may salakan, iti babalan iti pamati. Pamati nga niya. Pamati nga tulong kadagiti bilin iti Diyos. Ti asawa nilo, nangaganda ti sao ti Diyos. Ngayon saan na nga kinaya, nga pinagtulugan. So kada tayo kakta, namati tayo,
nagunpod tayo, ti paramong ti Diyos. Ipanagnog tayo kinapo Diyos sa mamati tayo. Babagay niya, ipanagtulog tayo. Saan mo ako na nga mamati kay ti Diyos, kung saan ka nga tulog, iti sa una. Saan mo ako na nga mamati kay ti Kuana, saan ka nga talag kay Kuana. So, di pamati kaya't nga sa uwen. Isurrender mo. Isupong, ibiyag mo kay Kristo. Kaya't nga sa uwen, itid mo ibiyag mo. Itid mo ti puso. Itid mo ti kararawan. Kaya itid mo i-amin mo kay Kuana. So, di pamati kaya't nga sa uwen, agtalog ka kay Kuana. Agdibendar ka kay Kuana. Kaya maninanama ka kay Kuana. Kaya kita iti kaya't nga sa uwen ni ti pamati. Ganun talaga nga namati ka kinihako Diyos. At lunang isunang. Apresyaran isunang. Kaya padayawang isunang. Saan mo ako na nga namati ka kinihako Diyos, mabain ka ba't nga mangingato, hindi mamang padayaw kinihako Diyos. Kung nanayang ko Diyos, di mangibain ka niya, hindi matang na hindi tataw, ibain ko man, hindi sangwanan niya. Sunod mo lang nga namati ka, masapol nga padayaw isunang. Saan mo ako na nga namati ka nga bumawang ka teksapan at saan mo nga na-apresyaran niya ako. So ano bumawang ka teksapan, ano talaga nga namati ka, kung naman ako Diyos sa diyaman na kitito mo maling nga baruang daw. Ekspektaran na ito ang daw, mana imbang iti pagbanagan ni Bibiyag ko. At yaman na kitiangin ni Intel mo yung angis ko, at yaman na kitibiyag ko. So ipanagnet mo, kiniako Diyos, nupod no, manamati ka. Saan nga kas kinasawa ni Lord, namati, ngam saan na nga ipanagnet, kiniako Diyos. Iti panagpamati, kat saan na yung makuna nga sinsinan. Nukunang nga namati ka, itid mo, iti amin nga biyag mo, kiniako Diyos. Pamati kahit na nga sa well, itid mo, iti amin mo, kini Kristo. Kaya itid mo, iti biyag mo, kini Kristo. Itaman tag na tinagan mo, at nakasurat, iti libro, ipagbasahan, iti biyag. So nakasigurado ka pa din. Ngayon tinagan mo, at nakasurat, iti libro, ipagbasahan, iti biyag. Nagsimple. No kaya mo makasigurado, nga itinagan mo, at nakasurat, iti pagbasahan, iti libro, iti biyag. Mamati ka, kini Kristo. Kaya ipanagnet mo, babae, ipanagtalag mo, kin ko na, panagdimindar mo, kin ko na, kin parang naman, kin ko na. So, di sunod-sunod na ito. Nakasigurado ka pa din. Nga tinagan mo at nakasurat, ijilig mo, di magbasahan mo siya. Nakasigurado ka pa din nga mapan ka di langit. Nakasagana ka din nga sumabot, di abo. Kahit nga dati basit nga pa nagbuwan-buwan dito puso. Saan ka nga agawin? Iti na ito yung agundaway nga saan mo resonan. Abay! Kaputa, awanan tikas iti na ito yung oras. Awanan itikas iti na ito yung kanito. Una iti bibiyang. At itao ay tantan na may lakang, iti tulnog, iti sauti Diyos, kin tulnog na. Kat galat ang adadawan, kat awan, di pa muspusan. Saan mo ako na nga, sa mong tulay ito, itibiyag mo kini Kristo, ito kayat mo. Tatan, now is the day of salvation. Saan nga ito bigang? Tatan, awan na tigas iti na iting oras. Nung naglabas na iting oras, saan mo nga mabalin nga isubli. Nung orasan at agsubli, perdi na itang nga orasan. Sumatatan, itad mo, itibiyag mo kini Kristo. So kakapsat kin ka ganyan, kung tinay mo magundaway, nawaya mo, may katinay mo sa akin, katitid mo, tibiyang mo kini Kristo. Noon ang pas mo ngayon, tibiyang mo kini Kristo, may katinay mo sa akin, rinidikit mo, tibiyang mo kini Kristo, gamot ka sa ulam ni Kristo, kinaldao, inuras, kinibili mo to. Kaya kung itag mo, tibiyang mo kini Kristo, kapunta kaya kung masigurad nga, ngayon tinagan mo nakasurat, idilig mo, itibagbasahan niya. Kahit kung nasigurad nga, na makanka idilangit, kahit kung nasigurad nga, na nakasagana ka, na sumaw, kinihapo Diyos, kahit magunod mo, itibiyang nga nga. Sige ka sa, habang nagkagkat talaga ng musicians na, nawayang mo, may katinay ka sa ako. At dahil isang-isang na yan, naramadan iti Diyos, itibiyang. Saan mo may bayin? Kung ang po Jesus, itimang padayaw kanyang timatang dagiti tao, padayaw akmat, iti sangwanan ni Ama. Iti mangibain kanya, iti matang dagiti tao, ibain mo, iti sangwanan ni Ama. Kuni ka sa nawaya, o may katinit ka sa at idiklarang, iti publiko, kita ng padayaw, iti Ama. Idiklarang, iti publiko. Apay nga kasakulang nga idiklarang, iti publiko. Tunggal inayaman ni Ama Jesus si Diche po na, kat inayaman na, iti publiko. Kat kuna na nga sa andak na ibain, sabihin, may pinili nga sa akin. Nawaya, itinili nga sa akin. Ipin mo, itibiyag. Itibiyag. Sige, Jesus. Yes. Yes, Lord. Worship for me.
padayaw niya Apo Diyos, itayag mo ti imam. Agmay-may sa tayo mamang padayaw kinko na. At ati presensya iti Apo, iti na iti gagundaway. At tignay iti presensya ti Diyos, at tignay iti Espiritu ti Diyos iti biyag mo, no saan mo nga ibain ni Kristo. Padayawa miso na, pabain iti panangitag ay mo kinkwa na, panangapresyar mo kinkwa na, panangaklun mo kinkwa na, intag mo ni di amin mo kinkwa na, kat saan mo manan nga talyawan ti Sodoma, saan mo manan nga talyawan iti kayat iti lasag mo, saan mo manan nga talyawan iti kayat iti biyag mo, uno kayat iti baging, no di ka talyawam lang, no anya ti kunay ti Apo, babain ti panangapresyar mo kinkwa na, panangpadayaw mo kinkwa na, panangitid mo iti pusong, panangitid mo iti karawang, panangitid mo iti amin mo kinkwa na. So tataw ko ng Apo Diyos, at talagakin ka, at timendarakin ka, manginanamakin ka, kat sikalang tipag na mga Apo Diyos, sana ka talag iti kabalak, sana ka talag ibukod ko nga kinapigsa, no di ka talagat lang iti kinapigsa, Apo Diyos, iti na iti gagundawin, sige, apresyaran niya, Apo Diyos, hallelujah, hallelujah, at ang tinisang sanayan nga ramito ni Diyos, sige kapsat, saan ka gagawin iti na iti gagundawin, na saan mo narisultan, saan mo arigluan iti pusong, sigurad ko nga rin nga pusong gatakin ko na, sigurad ko nga dinagat mo ba't nakasurat iti libro, iti magbasahan iti biyak, sigurad ko nga mapangkay iti langit, dahil po yan iti last of the last days, makita tayo nagiti damdamag, nagiti gububat, iti nasyon ken nasyon, makita tayo adan nagiti rigat, adan iti virus na patawudin na peste, amin nagituloy kat ng ipanpanag na, natihay iti Apo kata sinigan, pasidan ti oras, saan mo nga ko na ngayon ton, bigat mo, itan mo, tibiyag mo kini Kristo, tatan, itan mo, tibiyag mo kini Kristo, isurrender mo, tibiyag mo kini kwa na, kat ko ng Apo Diyos akyam na, itinag-imbang ka imam, kaya iso di mangidaran kanya, itinapagpati pa yung abiyag ko, itinay nga rabaw tinaga, sige isangit mo kini Apo Diyos, lagi pang tinaimbang ni Apo Diyos, at atibutil niya iti Apo, anak itinulwa tayo, at tuyin na kiti ririmo, at tuyin na kiti trahedya, ipan mo kini Apo Diyos, iti aking abiyag mo, ikitan mo rin kita matang, ikitan mo iti matang, katrik na kami di presensya iti Apo, palubusang ti Espiritu ti Diyos, at dakin kan iti paglintigan iti Apo, at dakin kan iti pagayatan iti Apo, kat ko ng Apo Diyos iti pagayatan iti surutan iti biyak mo, Apo Diyos at pagayatan ka, at tinagdaratin ka, Apo Diyos kas nakita magtuyan iti nga karabsat, Apo Diyos intagday tinananay nga biyak takin ka, kat Apo Diyos at tuyang may sa kami nga sumurot iti dalan iti biyak, at Apo Diyos nga surutin iti silaw, surutin iti biyak nga iso ni Kristo, Apo Diyos at kami tinikaw, Apo Diyos anyaman ti mapasama iti biyak niya, Apo Diyos sami nga amo, Apo Diyos kanya ti mapasama kada kami sundamdama, sami nga amo iti panakauyos iti biyak ni, kasla kami lang nga iti banga, nanututin nagkat na boran, Apo Diyos agyaman kami agdakan iti imam, natawa nito iti mga dadahan kada kami, agyaman kami Apo Diyos kamay sabot kami tinka, iti tangatang katuadin mo tayan mo, katwada kanto Apo, iti ulos ti panagbiag ni katanda kami tinka, kat mabulukod mi iti biag nga ngayon, agyaman kami iti presensya iti na iti gagundaway, iti nga kakapsat Apo Diyos nang pasdahin suot iti biag ka, Apo Diyos kumanang kami kinka, kat papalinan mi kat talinaran kinka, Apo Diyos papakin iti Espiritu mo mangidalan kada kami, at panuray kami kinka, saan iti kayat mi iti masurot mo iti magayata Apo Diyos, at kami kami iti presensya iti na iti gagundaway, agyaman kami iti Apo iti ayat mo, namin atong madaras nga nakita mi iti asim iti biag mi, namin atong madaras nga inilisin na kami iti pagkat, namin atong madaras Apo ay ayumanan na kami Apo Diyos, bitbigan mi amin na iti nag-imbangan na kami Apo Diyos, itin mo na kami, agyaman kami Apo Diyos, iti likudan na iti kinusukir mi, ay ayatan na kami Apo Diyos, itin mo yan, at mo siya cross, tinagalaran na nga nag-ayos siya kung sa Apo Diyos, nga ibukbuk ka na kami, kaya kaya ito'y mabundaway, ibukbuk ko titala ni Kristo ka na iti makakapsat, kaya kadakwadang iti waya-waya, at kadakwadang iti panakaagas, at kadakwadang iti bendisyon, at kadakwadang iti panakaunag, malipod iti Espiritu di Diyos, titala ni Kristo nga nag-ayos siya cross, at tani ka na iti makakapsat, kaya saan nga nakadakwada, uray pa iti pamiglada, uray pa iti nangayagda, iti intiro mabiyagda Apo Diyos, at iti waya-waya, at iti palilidi, at iti panakaagas, at iti panakasulpa, nagyaman kami Apo Diyos, kaya kukuhan iti amin na dayaw kinatanaw, in Jesus' name, praise God. Palakpakan tayo man niya Apo Diyos.